Lakha ingkoi ra pho Nilip MAC constituency keparlo Koilamati havar Terenglangso Singrongpi arong adon amekar atum lapen Semelangso Jali Ronghang arong adon amekar atum la arong ni pen methang arong along kedodun pen aning kethe kave pen ajok Arkoi chiklo niphai krepho arni kangsam porphai phli apor APHLC lapen kong BJP asong atum kadokave don thomkep ra throk sose pen bang throksikep sose arat atum Indian National Congress asong along chepa-okdun tanglo. Armu kachepa-okdun amei along mei kachepahemphu pon Nilip Block Congress dun meiphu Elia Bey ahin pensi mei chari ponlo. Lapen mei kepha alamthe Rongni arat atum ahin pen Samsing Rongpi pensi mei kepha nangkok alamthe klardak pen than ponlo. Lapen labangso amei along kachetongdun Nilip Block Mondol Congress Committee ameiphu Avinash Ronghang, dun meiphu Fabric Kro, Dihin Rembang, Moja Sing Rongpi, Nilip Block Congress Committee ameiphu Biren Ingti, Jonathan Teron, Vin Ingti lapen kaprek kaprek atum chetongdun. Armu kachepa-okdun amei along Samelangso Jali Ronghang arong amekar Mohon Kro lapen Terenglangso Sing Rongpi arong amekar Horen Bey atum kipu ke kedamtang ruling party along kedodun bom ahut ta nelitum aphan ke thangnat kachingthur avarsai nangpi ponpe, rong atovar ta ave, kejun alang ta ave, deikrung alangroi ketersi aningkan ningkan ta kejun nang lapen lapu Jali Ronghang arong amekar Mohan Kro pen kaningje ke asontin ta nangpipo pusi pini arni anta ave. Non Karbi Anglong Autonomous Council pen isi vote polling center pen sika lakh kep rong atovar kaselam aphan nangpilo seta nelitum arong aphan ave, lasi ning ke-oi ason dopiksi non ke Congress asong along chingbedun nangkoklo pusi pachini pon. Lapen Nilip Mondol Congress Committee ameiphu Avinash Ronghang lamthe kejai ke non aphong Congress kehai lote Article 244A ta longvekpo, Congress asong japo Rahul Gandhi ningje pamelo. Congress ahutsi Indian aron alo along Karbi Anglong District aphan lapen Dima Hasao arat atum aphan hemprek kelongji aphan aron tok anglo lapen Congress asong ke dhorom aphan ta keplak pon ave pusi lamthe jai pon. Si non prapjin pen la Rongni arong pen bang pharo hini sose methang asong che-osi Indian National Congress asong along kachingbedun thulapji aphan non malom puthot chesik chedang pon thubomlo pusi pherangke athengno Rongni arat atum ahin pen klardak alamthe pangdak pon tanglo. Patumi dak nelitum mondol lapen ke dak Nilip Block Congress Committee along President Ingti Samu pen nangpilo de dak ke-ongdung BJP lapen APHLC atum Congress along kejoinji pu abirta alongsi pini nelitum dak nanghumrilo. Lapen dak nanghumri pen theklonglo je ongdung a-family, total 36 family, di, 36 family abang ke pini BJP lapen APHLC atum nangchepa-okdunlo. Lasi itum kethan kangtung abang ke lalo je kedamtang apor ahut dak ongdung a-vote pensi BJP atum hailo sitame non pini abang ke nelitum theklonglo je kevangji la apor ahut an abang ke dak Nilip along abang ke Congress aphan kepahaiji pu mesen nangthek abang pini dak pensi theklonglo, non pini nangkahumri pensi chinilo. Sir, kecheng non ason daksi kecheng ma, mate nangtum lapu ke-visit abang ke nangtum la PS tin la ke-visit abang ke nangtum visit bomlo ma, mate daksi kecheng lang? Ini lapu nelitum ke-visit abang ke visit bomlo sitame joining program pu non son ason PS arlo joining program abang ke pini first lo dak Koilamati la Kasumari PS along first lo sitame angthek abang me-o. Lasi kedamtang ningkan kep angbong ke nelitum BJP alongsi vote pidunbomsi pahaidunbomlo, lapen nelitum aphan isi isi nangkechak pen mo aphi ke nanglitum rong ro puchingthur nangji lapu ante ruling along nanglitum dopim kasi, nanglitum sitame ajat seta development ahe sitame nangtum longponpo pusi nelitum aphan nangkechak do. Sitame non pu sitame nelitum ladak rong aphan sitame nelitum aphan development pu abang nelitum theklongledet asonlo. Hem ihum humni ke nangpilo, PMAYG hem abang nelitum aphan ihum humni nangpile he, nangpipe pin be pun e sitame nelitum ahokpet abang ke Ladak Koilamati Tiniali pen nelitum pu Langthak kevang atovar ke pini arni asta nelitum akedam kevang aphan atovar ke non pusitame ningkan kep anbak nelitum aphan kechak dolo. Sitame labangso atovar ta nelitum aphan non pusitame nangbonai pipedetlo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.